fawr sy'n nisgwyl i adre o'r ysgol bob dydd wrth y giat. Mae'n syllu pan fyddai fy swper, gan y ddisgwyl cael hyfu fy mhlat. Mae'n cysgu bob nos dan fy nghader, ond unwaith dihangodd yn slei ac agor y drws yn y cwbwrdd, a bwyta'r holl gaws a mint pei. Pan mae hi'n oer yn y gaeaf, fydd ar draw i'r llofft ata fi. Ond mam sydd yn dwrdio yn y bore wrth weld rhyw ôl traed a blew ci. Os byddai'n cael ffrau gan ryw athro, a phopeth o'i le yn fy myd, cafwythau gan mot rôn mynd gartre, a'i gynffon sy'n siglo o hyd.